Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Cymhwyso integru fesul rhan. Pa un ydyn ni'n mynd i ddewis? Ych chi'n cofio nôl i'r fideo ddiwetha? O gyda ni fformwla ar gyfer integru 2 lioswm, ond ni'n goffod differu un ac integru'r llall. Mewn y rhan fwyaf o'r sefyllfaoedd, mae'n weddol hawdd dewis pa ffwythiant dwi differu a pha un yw integru. Fel arfer, ni'n differu'r ffwythiant sy'n mynd i ddod yn rwyddach i'w ddelio gyda wedyn. Felly, os oes gyda ni 2 beth i liosi gyda'i gilydd a ni angen integru y lluoswm, ni'n dewis un ohonyn nhw i'w differu a un i'w integru. Felly, os drychwch chi ar yr bracet 2x minus 3, wrth differu hwnna, ni'n dim ond yn cael y rhif 2. Differu neu integru i'r pŵer minus 3x, a ni'n cael i'r pŵer minus 3x gyda naill ai lliosi minus 3 neu rannu. Felly mae'n hawsach i ddewis yr un i differu i fod yn 2x minus 3 a'r un i integru i fod yn i'r pŵer minus 3x. Felly differu yw, a ni'n cael 2. Differu, integru yr i'r pŵer minus 3x, a ni'n cael pŵer minus 3x rannu dy minus 3, achos ni'n gwrthwneud y differu. Felly rannu gyda differiad y pŵer, felly minus 3. Felly ni'n ddod i'r minus o flaen y ffwythiant. Defnyddio'r fformwla wedyn. Felly mae'r integriad y lluoswm yn mynd i fod yn hafel i yw fi, felly 2x minus 3 yw'r yw, y fi yw'r minus i'r pŵer minus 3x rannu dy 3, minus fi lluosi du dx yn ôl x. Felly fi yw minus i'r pŵer minus 3x rannu dy 3 lluosi dy 2. A ni moyn integru'r ail ddarnyn yma gyda x. Maen nhw'n galfen integru fesul rhan, achos ni'n neud un darn a wedyn ni'n ffod integru do, weithiau mae rhaid integru sawl gwaith. Felly nawr ni'n gallu gweld bod ni'n gallu integru'r braced olaun, yr integriad olaun, cymeryd y 3 allan, y minus 3 allan, mae'n mynd yn plus dreian, a'r 2 yn gallu mynd allan, felly mae plus 2 dreian yn mynd tu allan, a ni angen integru i'r pŵer minus 3x. A mae hwnna'n dod yn pŵer minus 3x rannu minus 3 eto. A ni'n rhoi un cysonyn ar gyfer y 2 darn o'r integriad. Felly, mae'r ail ddarn yna, mae'r ail derm yma yn dod yn minus 2 nawfed i'r pŵer minus 3x. Ni'n gweld bod minus i'r pŵer minus 3x yn gyffredin i'r 2 dermyn, as cymerau popeth dros 9. Felly, dyma yn y 2 derm gyntaf, gadael y c wrth hunan. Minus i'r pŵer minus 3x dros 9, yn gadael fi gyda, mae rhaid lliosi hwn gyda 3, felly 3 lliosi'r 2x minus 3, plus wedyn, achos fi wedi mynd ar minus tu allan, plus y 2 sydd ar ôl, plus y cysonyn. Felly mae gyda fi, tu fewn y braced yma, mae gyda fi 6x minus 9 plus 2 yn rhoi 6x minus 7. Felly nateb i yw minus i'r pŵer minus 3x dros 9, lliosi gyda 6x minus 7 plus cysonyn. Gyda terfannau, os oes gyda ni terfannau i ddewis hefyd, ni angen integru x rannu dy ail isradd 1 plus x rhwng x yn haflu 0 a x yn haflu 3. Felly, i ni'n edrych ar hwn, a dyw e ddim yn lioswm, felly ni'n gallu neud yn lioswm. Felly, os gysoda i'r ail isradd i fyny, felly mae fe'n 1 plus x i'r pŵer minus hanner. Pa un dwi'n differu gyda? Wel, yr x. So'r yw yn mynd i fod yn x, a mae'r 1 plus x i'r pŵer minus hanner
yn mynd i fod y dv dx. Hwna angen integru, hwn angen differu. Felly differu'r u, fi'n cael du dx yn haflu 1, a fi wedyn integru i'r pŵer, adio 1 i'r pŵer, rannu dy'r pŵer, a rannu dy differiad tu fewn y bracet sy'n 1. Adio 1 i'r index, fi'n cael plus hanner, felly 1 plus x i'r pŵer hanner, rannu dy'r pŵer sy'n rhannu dy hanner, rhywun peth a lluosi dy 2. Felly mae'r fformula gyda fi ar y top fan hyn, felly ni angen uv yn gyntaf, felly x lluosi 2, 1 plus x i'r pŵer hanner. Na chi'n gweld fi'n dod i'r terfannau mewn yma. Achos ni angen y terfannau yma, a hefyd ni angen minus v lluosi du dx. Felly v yw 2, 1 plus x i'r pŵer hanner, a du dx yw 1. Fi'n gallu cymryd 2 na mas, 1 ddim yn mynd i wneud gwaniaeth, felly ni dim ond integru'r ail waith nawr yn 1 plus x i'r pŵer hanner, sy'n digon rhwydd i wneud. Felly 1 plus x i'r pŵer hanner, adio 1 i'r index, 3 dros 2, felly 1 plus x i'r pŵer 3 dros 2, rannu dy 3 dros 2, yr un peth a lluosi gyda 2 dros 3. A cofio'r 2 ydyn ni ddechrau. Nawr, mae'r terfannau am y bracet cynta, am y term cynta, ac am yr ail term. Nawr, gyllen ni fod yn gweithio nhw mas ar y wahân, ond gan bod un terfannau ydyn ni, ni'n gallu gweithio nhw mas i gyd ei gilydd. Felly, gosod y 3 mewn, felly 3 lluosi 2 yn 6, 1 plus 3 yn 4, i'r pŵer hanner, ail isradd, 2 lluosi 6, yn rhoi 12, minus 4 treian, 1 plus 3 yn ei 4, i'r pŵer 3 dros 2. Gosod y 0 mewn, felly hwnna i gyd yn mynd i fod yn 0, minus 4 dros 3, 1 gyda ni yma. 1 i'r pŵer unrhyw beth yn 1. Felly bracet cynta yma yn dod yn 12, minus ail isradd 4 yn 2, i'r pŵer 3 yn 8, lluosi 4, 32 dros 3. Minus 4 dros 3. A mae hwnna yn dod mas i fod yn 8 dros 3. Felly chi'n gallu gweld yma sut i ddelio gyda integru fesul rhan gyda terfannau. Achosion neilltuol yw edrych amdano. Felly, os oes gyda ni ln, ni angen integru ln yn ôl x, ni methu integru ln, felly ni'n gosod 1 yna, a wedyn mae gyda ni luoswm. Nawr, pa un dwi'n differu, pa un dwi'n integru? Byddech chi'n meddwl byddwn ni'n differu'r 1, ond na, ni methu integru'r ln, felly'r ln i ni yn differu. Felly u yw'r ln, a dv dx yw'r 1. Felly, differu u, ni'n cael 1 dros x. Integru 1, ni'n cael x. Felly, dod nhw yn y fformula. Felly, mae ln x, integriad ln x, yn uv, sef ln x, lluosi x, minus v du, sef y ddoi chi wedi newid, felly x lluosi 1 dros x. Felly chi'n gweld beth sy'n digwydd yma nawr. Mae x a 1 dros x yn mynd i gynslo a'n integru 1. Felly mae gyda ni'r ateb x ln x minus x plus 1 gysonin ar y diwedd. Felly os ych chi'n dod ar draws ln x, cofiwch hwnna'n goffo cael ei ddifferu. Ni nawr yn gallu cymeryd mas, gan bod x yn un o ddau derm, tacluso beth sydd gyda ni ar ôl, felly'r ddau derm gyntaf, x ln x minus 1. Ni allwch integru ln x ys syth, ond mae'n hawdd ei ddifferu. Felly integru'r ffwythiant arall bob tro.